Say, when VDM insult you, why you no use VDM take shine this shine wey you wan use am take shine? Well, for the VDM own, that na my smallie, he knows. He don even acknowledge am, na my smallie. All right, Jollof, me, I no go talk to you. I go talk to the husband of your house, which is your wife. I say her name na SC. Respect to the husband of the house. Mama, I beg talk to your lesbian partner. You understand? Say make him just hold him mouth. You understand? Because I don't know any reason. If no be say you dey act like woman, you block person, but you dey call him name. You dey fear me, obviously. Secondly, all this your gara gara. Na so you use the gara gara take go push Blord. Where Blord dey now? Blord don tell you to say he dey face bankruptcy. You know how many times a day he dey go police station, go report himself? You don see say him gara gara now, Blord don humble. Na so you go still stay humble very, very soon. This thing wey dey catch you so. Secondly, if no be say, I no just know wetin dey happen for una Delta State. Since when they make you SSA, Jollof? Since they made you SSA, when have you posted about the improvements of that state on your page? What the governor that gave you SSA, when have you posted about his developments? What he has been doing so far? Instead, you go dey post about gambling. They give you SSA, you dey use am take dey promote gambling for youth. Dey smoke igbo up and down. You promote gambling for youth and you get the audacity to take call my name. I don first tell you before. You dey Abuja with me. You understand? You dey Abuja, I be your smallie, abi? I go use you flog ground for this town. You understand? Book time. And that day, I'll make sure say people hold hand round. They go hold hand round. You go dey center. I go slap you. I don tell you this thing, and I'll tell you 1 million times. The day I see, I go sand you as self-defense. Sand you, because you say you go slap me. So I'll use self-defense. I go sand you. Better slap. And if I still come Warri again, as a Niger Delta Emmy Sepi, I go slap you for Warri. You will learn. I don tell you, no dey call my name for inside all these things. But no problem. This kind class wey I go give you until I see you. Just dey run o, if you dey Abuja, just dey run from me o. Ehen. Because you don say you go slap me, which is a threat. I need to defend myself by slapping you first. The best form of defense is attack. You're gonna learn, and you will learn the hard way. Tell madam, Madam Jollof, tell your wife o, tell your wife. Don't play.